toh, KTP-nya ada toh. Ada KTP. Ada KTP, mantap. Coba, coba, coba. Jenis kelaminnya apa? Perempuan. Masa